Le jeu. Dans des fauteuils fanés des courtisanes vieilles, pâles, le sourcil peint, l'œil câlin et fatal, minaudant et faisant de leurs maigres oreilles tomber un cliquetis de pierre et de métal. Autour des verts tapis des visages sans lèvres, des lèvres sans couleur, des mâchoires sans dents, et des doigts convulsés d'une infernale fièvre, fouillant la poche vide ou le sein palpitant. Sous un rang de pâles lustres, et d'énormes quinquets projetant leur lueur, sur des fronts ténébreux de poètes illustres, qui viennent gaspiller leur sanglante sueur. Voilà le noir tableau qu'en un rêve nocturne, je vis se dérouler sous mon œil clairvoyant. Moi-même dans un coin de l'antre taciturne, je me vis accoudé, froid, muet, enviant de ces gens la passion tenace, de ces vieilles putains la funèbre gaieté, et tous gaillardement trafiquant à ma face, l'un de son vieil honneur, l'autre de sa beauté. Et mon cœur s'effraya d'envier maint pauvre homme, courant avec ferveur à l'abîme béant, et qui, saoul de son sang, préférerait en somme la douleur à la mort et l'enfer au néant. À Ernest Christophe. Fier, autant qu'un vivant de sa noble stature, avec son gros bouquet, son mouchoir et ses gants, elle a la nonchalance et la désinvolture d'une coquette maigre aux airs extravagants. Vit-on jamais au bal une taille plus mince? Sa robe exagérée, en sa royale ampleur, s'écroule abondamment sur un pied sec que pince un soulier pomponné, joli comme une fleur. La ruche qui se joue au bord des clavicules, comme un ruisseau lascif qui se frotte au rocher, défend pudiquement des lazis ridicules les funèbres appâts qu'elle tient à cacher. Ses yeux profonds sont faits de vide et de ténèbres, et son crâne de fleurs artistement coiffé, aussi mollement sur ses frêles vertèbres, au charme d'un néant follement attifé. Aucuns t'appelleront une caricature, qui ne comprennent pas, amants ivres de chair, l'élégance sans nom de l'humaine armature. Tu réponds, grand squelette, à mon goût le plus cher. Viens-tu troubler avec ta puissante grimace la fête de la vie, ou quelque vieux désir, éperonnant encore ta vivante carcasse, te pousse-t-il, crédule, au sabbat du plaisir? Au chant des violons, aux flammes des bougies, espères-tu chasser ton cauchemar moqueur, et viens-tu demander au torrent des orgies de rafraîchir l'enfer allumé dans ton cœur? Inépuisable puits de sottises et de fautes, de l'antique douleur éternelle alambique, à travers le treillis recourbé de tes côtes, je vois errant encore l'insatiable aspic. Pour dire vrai, je crains que ta coquetterie ne trouve pas un prix digne de ses efforts. Qui de ces cœurs mortels entend la raillerie? Les charmes de l'horreur n'enivrent que l'effort. Le gouffre de tes yeux, plein d'horribles pensées, exhale le vertige et les danseurs prudents ne contempleront pas sans d'amères nausées le sourire éternel de tes 32 ans. Pourtant, qui n'a serré dans ses bras un squelette et qui ne s'est nourri des choses du tombeau? Qu'importe le parfum, l'habit ou la toilette, qui fait le dégoûté montre qu'il se croit beau. Bayadère sans nez, irrésistible gouge, dis donc à ces danseurs qui font les offusqués: fiers mignons, malgré l'art des poudres et du rouge, vous sentez tous la mort au squelette musqué. Antinouilles flétries, dandys à face glabre, cadavres vernissés, lovelace chez nu, le branle universel de la danse macabre vous entraîne en des lieux qui ne sont pas connus. Des quais froids de la Seine au bord brûlant du Gange, le troupeau mortel saute et se pâme sans voir. Dans un trou du plafond la trompette de l'ange, sinistrement béante ainsi qu'un troublon noir. En tout climat, sous ton soleil, la mort t'admire, en tes contorsions risible l'humanité, et souvent comme toi se parfumant de myrrhe, mêle son ironie à ton insanité. L'amour du mensonge. Quand je te vois passer, ô ma chère indolente, au chant des instruments qui se brisent au plafond, suspendant ton allure harmonieuse et lente, et promenant l'ennui de ton regard profond. Quand je contemple au feu du gaz qui le colore, ton front pâle embelli par un morbide attrait, où les torches du soir allument une aurore, et tes yeux attirants comme ceux d'un portrait, je me dis qu'elle est belle et bizarrement fraîche. Le souvenir massif, royal et lourd de tours, la couronne, et son cœur, meurtri comme une pêche, est mûr comme son corps pour le savant amour. Es-tu le fruit d'automne aux saveurs souveraines? Es-tu vase funèbre attendant quelques pleurs, parfum qui fait rêver aux oasis lointaines, oreiller caressant aux corbeilles de fleurs?
Je sais qu'il est des yeux des plus mélancoliques, qui ne recèlent point de secrets précieux, beaux écrins sans joyaux, médaillons sans reliques, plus vides, plus profonds que vous mènent aux cieux. Mais ne suffit-il pas que tu sois l'apparence pour réjouir un cœur qui fuit la vérité? Qu'importe ta bêtise ou ton indifférence. Masque ou décor, salut, j'adore ta beauté. Je n'étais pas oubliée, voisine de la ville. Notre blanche maison, petite mais tranquille, sa pomone de plâtre et sa vieille Vénus, dans un bosquet chétif cachant leurs membres nus. Et le soleil, le soir, ruisselant et superbe, qui derrière la vitre où se brisait sa gerbe, semblait, grand œil ouvert dans le ciel curieux, contempler nos dîners longs et silencieux, répandant largement ses beaux reflets de cierge sur la nappe frugale et les rideaux de serge. La servante au grand cœur, dont vous étiez jalouse, et qui dort son sommeil sous une humble pelouse, nous devrions pourtant lui porter quelques fleurs. Les morts, les pauvres morts, ont de grandes douleurs, et quand octobre souffle, émondeur des vieux arbres, son vent mélancolique alentour de leur marbre, certes, ils doivent trouver les vivants bien ingrats, à dormir comme ils font, chaudement dans leurs draps, tandis que dévorés de noires songeries, sans compagnon de lit, sans bonne causerie, vieux squelettes gelés travaillés par le ver, ils sentent s'égoutter les neiges de l'hiver, et le siècle coulé sans qu'amis ni famille remplace les lambeaux qui pendent à leur gris. Lorsque la bûche siffle et chante si le soir, calme, dans le fauteuil je la voyais s'asseoir, si par une nuit bleue et froide de décembre, je la trouvais tapie en un coin de ma chambre, grave et venant du fond de son lit éternel, couver l'enfant grandi de son œil maternel, que pourrais-je répondre à cette âme pieuse, voyant tomber des pleurs de sa paupière creuse?